No poď, pusti ho. Kúbko, a pomalinky, tam ho pustí. No. No, dávaj. Tak. Není. Musíš ho posunúť tam dozadu. Posunúť dozadu. Okay. Tam dozadu ho posun, Kúbko. Také prsty skáčeš, tak? No, posun ho. No, vidíš. Presne, presne. Je to na perese kukurice. A 3 želania si musí splniť. 3 želania ti musí splniť. A už odišiel, aha.